mayambu ahan maktada warina chomgi maikidagi ikok non taram nokjari tabirasi akhona pujarak warida nongma panba ahing warigi kun manga suba tangka ngasi ga tangkak sidana warisin amu kari kamdori ba habado mayam punamagna warisi punna taminarasi tabirasi nongma panba ahing warigi kun manga suba tangka matau asumna moithem tawdana ani suba kichubi edubu thadok pigini haduna ningthema madi magi mapuna lona puduna chakhirami makhoi gisu matik maya yamna kallaba sathiraba layama yawi asumna hojikti makhoi ahumna laidaba ka adugi manungdagi kichubi ani subado adum purga chakre makhoi ahumdi numidangi matam adu karimata mitna singlakhiba natte nongalakku matamdani makhoina misilakpada kichubi leramdabadu uriba makhoi ahumna amuka sumangre haduna koi thi thirami rajit amadi kokchau shawna mai hawi adu yamna lamhenba adu yamna mathong chadaba ka sidagi karamna tholiba thongchu lole kainu mana torisiba toba yarrai ma akhoi du waro kramale akhoi na thirabsu phangdu bandre tombadi mamanaba anina hairbu wadu yade mana ki jubibu yamlu na khalli nuksi na luna tawi adubu matam khara khajiktang jinglem la luna khiba thaine bida mana hena wakalak chang luk khibaduna ki jubina mabu waro khibani to mana mahai masing haigalakpa magi wakalusing yang lekhalakpase ki jubi mapani ki jubi gi mateng nani adubu hojikti khudimak sing ase arema tarakadore thina tomba thawai chakna amakasu teng thaba hore ki jubi gi damakta masadu laiman kaba awa chaina pu ba habdo tombore ayuki matam asida kari amakam doragli makhoi gi tuition tamham gi oja adu lakle aduga tomba rajit amadi kokchauda man hairare ngarang na khuna lot khibado puthoro ngasi nakhoi tuition lawi haibai khangi laktaba tarbasu ngarang gi dubadi nakhoina putho phajana nakhoina asine habdu taktho nattaba tarabadi nakhoi ahum awaba tagani wahai do harakpada makhoi ahum kari khumni kichubi makhoi gi marakta gi mangkhrabani rajini khumi oja ngarangi do mangkhre oja ru thajaba ngamde kari gi mangliba ngarang de nakhoi na pudra lot ki badaine ai khangi nakhoi se adu yamna phattaba lai sanaba bisingni adu nori bana khoina asigu phattaba thabak turokani habse thajaba ngamde sengna hayu ngarangi jibado kadai dagi pharakpano aduga nakhoi kadai da thami aingonda asengba wari singado punna hayu adu nattaba tarabadi nakhoi khudimak awaba tahalagani ojadugi akanbu wadu tabada makhoi ahum kari khumni tomba hainingda kejubi matau karama thengna rakhiba lona rakhiba gi wari khudimak punna tamle makhoi tasenga lai sanaba minate ekhoi de lai sanaba su haite asumna larik ama thengna badagi makhoi na kejubi thengna khibani habigi wari khudimak li wari si khara makhai di loli phajaba londa makhoi na tambani jinglem bagi wari makhoi ni yaude aduna tamla phawbada oja si thajaba ngamde thajaba ngamdabaduna nakhoi na sanakhiba nakhoi na ngarang purakhiba putho u tatna hai to mana numidangi matam phawba ekhoi gi naklerame mahak ekhoi gi naktelayu haiba yade ngarang numidang ekhoi na tumna khiba tanja ngairaga madi lona sengkhramale ekhoi su mabu thirisini asumna makhoi ahumna chap manana amatona ke jubi mangkhre hab matamda thajaram dabo ojado khara makhai thaje losing yaman leibu ojani sata singbu takbi tambi dibani mahangna phare nakhoi na mangkhre harabadina kari haini ai chalage asumna chachinaba saduna machi amadagi makhoi ahumna toriba thabak ase kari no haduna lumlagi yengli ojadu su angpani asumna matik mayai chemna pusak amakhak makhoi gi nakta lebanina magi su kari gumba kana ba khudong chaba khara loning maduna asumna torlibani mahangna lumlaga loni yengu matamda makhoi ahumna sanaba wari tare kechubi tasengna makibani habse khange masi khangbadagi mahak nyaktang lemlebasu adum chakhirami asomdadi ningthema madi magi mapu haraubana phumlomle kayagi matik penjare kayagi matik nungaijare makhoi gi mahi hena chakhulagani hena nungairagani haduna makhoi gi wakhanda khalle adubu
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯏ, ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯪ ꯆꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯐꯔꯪ ꯆꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯉꯩ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯅꯕ, ꯈꯔ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯔꯦ, ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟꯕ, ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕ ꯍꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯪꯉꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯗꯦ, ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯧꯏ꯫ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯣꯖꯥ, ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯩꯒ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯏ, ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯏ꯫ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗꯅꯕ, ꯃꯥꯅ ꯎꯗꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯁꯛ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅꯤ? ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ? ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯦꯔ ꯑꯣꯖꯥ, ꯀꯦꯔꯔꯣꯏꯒꯦꯗ, ꯀꯦꯔꯁꯨ ꯀꯦꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕ, ꯐꯖꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯀꯦꯔꯕꯁꯨ ꯇꯣꯔꯕꯣꯠꯇ ꯎꯠ ꯀꯥꯕ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯧꯈꯠꯐꯝ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ, ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯩꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯩ ꯐꯅ ꯍꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯖꯗꯕꯅꯤꯉꯣ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯅꯣꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯅꯣꯛꯄ ꯊꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ, ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯣꯛꯏꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯅꯣꯛꯀꯅꯨ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ, ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯍꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯐꯖꯍꯟꯅꯕ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦ, ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦꯕ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ, ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦꯅꯦ, ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯂꯣ? ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯝꯍꯜꯂꯤ, ꯊꯦꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗꯧꯅ ꯖꯤꯡ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯣꯖꯥ, ꯂꯦꯡꯒꯅꯨ, ꯃꯍꯩ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦ, ꯅꯝꯃꯨꯁꯦꯕ,
ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯑꯇꯥꯡꯕꯁꯤ ꯅꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯤꯔꯤꯔꯣ ꯅꯝꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯝꯍꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯤꯅꯤꯠ 4-5 ꯅꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯩꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯅꯣ ꯑꯃꯇꯪ ꯎꯞꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯇꯥꯡꯕꯁꯦ ꯇꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯨꯝꯁꯤꯔꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯄꯤꯒ ꯑꯅꯣꯛꯀꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯃꯇ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯑꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯦꯍꯦ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯅꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯦꯟꯐꯥꯠꯇꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯇꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯀꯦꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯟ ꯊꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯀꯦꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯥꯟꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯄꯨꯡ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯊꯣꯔꯛꯀꯦꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯅꯣꯛꯁꯨ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯄꯤꯁꯤꯃ ꯎꯞꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯝꯒꯦꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨꯝꯗ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯇꯥꯟꯗꯨꯃꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯔꯟ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟ ꯊꯥꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯟ ꯑꯃ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯒꯤꯅꯤ ꯒꯤꯅꯤ ꯒꯤꯟ ꯇꯥꯡ ꯇꯥꯡ ꯍꯣꯏ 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 ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯇꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯑꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯤꯛꯅꯒ ꯄꯤꯛꯂꯦ ꯃꯔꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯏꯇꯥꯡ ꯇꯥꯡꯕ ꯇꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯪꯕꯗ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯂꯤꯕ ꯁꯛꯅꯒ ꯊꯤꯔꯦ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯣꯠꯂꯒ ꯍꯣꯏ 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 ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯐꯦꯠ ꯀꯥꯐꯦꯠ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯄ ꯍꯟꯗꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯨꯏ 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 ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯈꯆꯤꯟꯕꯨ ꯀꯔꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯣꯛꯏ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯌꯧꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯆꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟꯅ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯋꯥꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯪꯂꯨꯒꯦ ꯃꯤꯔꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯆꯨꯕꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ
निंगथेम अमदी मागी मपू लेतब तंजा सिंगाइरगा माना चंखिबनी चंगले मनुंग अदु चंगलकपदा करी करी नो कोई यिंग कोई थी अदुबु पाक्था पाक्था अदुम चंगलक मतमदा मिंगसेन कोइना फ्रेमचंदुना खाजिल्लिबा अतोप केचुबी अनी सुब थमलिबदो केचुबी अमसिना चंगलक मतमदा हेक मिचानरुरे थिंगरुरे मधु उबदा केचुबी असेंगबसे फ्रांग सुंगी होइमा तुंगदोए ए किनो मिंगसेन आइगी मी तारबा ए आइगी ममी नत्रने असमन ngahaktang yengi manung da leiriba kechubi du maga masak chak manabduda masu mingsel oirabai khanduna masu ngahaktang khanglubani ngahaktang su machi yamadu lumnaga kinu ne aigi mami tari sibo amuksu paktha duni yenga matamda mana lengliba mongduga manung da leiriba sakta maduga di manadre e kinu mingsel mami sibu aina lengba manadene amudusu manung da leiriba do kechubi channel ibadu ure mabu ubada shauduna paiduna yelibani adubu kechubi amaduna mapandagi torba mongduda manung da leiriba ani suba kechubi duna he tamo nang harsini wahai dare wahai ru tabada kechubi asenguduna haima ai nang dina samsuna ko sum tiyaramdre kanana phaliba kanana koiba ha kanana manung da leiriba kechubi ani subuduna khumi makhoi phattaba ahumna tawbiribani aduga asid leiriba makhoi ani nasu aibu thadok pigini haduna phabani tamo ayam ware aibu thadok piu ai chalage kechubi amaduna hoi ai nangu loba laine asumna haraga magi mahigi pangalna manung da phajil laga thamliba kechubi dubu lawthok pire kechubi masam yaudraba lukokpadubu kechubi aseng machina muni gelaga hish nangi thi bjane masakti phajate he magi masaka chap manade masakta maduda mana ngangli ama kechubi jana khumi is phajaye tamode midi kabe yengma ki pen banaide asumna ngakta ngangnari ngai tanja sida ningthem magi thaba ama chatlubudo halaktuna chalakpani tanja si magi mapude leite ningthem hek chalakpada kechubi ani surumlibudo magi mitta urare khangnare ani subudu da ningthem ta singna gyan ngaure kanano achumno sengmuno khangma ngamdre asumna mana ngakchana na pakhat ni yelinge tanja sida kechubi asingmuno khumi oi gyan ngaw bro kanana achumno kanana sengmuno khangma ngamra yengune akhuji kanana sengmuno khangma ngamra ngasi nang matum taragadawne ngasi nangmu jeiba tabane asumna harakpada ningthem pakhalai मादी माही खरे खरे हाइजब तारबसु मपुगी मतेंगदगी माना चौथोकजबनी हराउजबनी योटपीन उदा तावबगुमनी अदबु मपु लेतब तंजासिदा केचुबी अनि सुरमसिदा मा हेनंगई हेन पाखले केचुबी अमदुसु मागी लमन खुमनिंगबा ममांग थक्ता निंगथेम खुइन ओतखिबा कया दुगी लमन खुमनिंगुदु ngasidi निंगथेमु जैरगे फुरगे हादुन माना खले मसिदगी मखुत अदो खुतुम तासिले अमा केचुबी दुदी अपंगमनी मादी अमा केचुबीसिना तोरबा मोंगसि करिनो हादुना ngakni yengi masidagi kechubi aseng masina khonjel adu yamna yakna oja ena laukirami magi khonjel ase asom mapanda masi marumda laikriba athoibana tare oja mi yeiba horge tan thara o haduna kanna larapa khonjel ase tabadagi mapanda machi marum amada lumliba athoibana tan tabore hoi din ta gin ta haduna talasi pangthara thara I kari no khangdaba tan kaya mathari masigi tan sidani manung asida hekta hangoi chong badona yongna chong badona farang chongdaga ningthembu kechubina taktana yerami phurami makok aduna wairaga kechubina hairi nangdi khutna thabiroi khokna kaubiroi koktana mugani aigi lawai tangmsina murga nangmu yeigani haduna phu yam phurami kechubi amaduna nakandagi tawba mong matawsida masu khuba khuri yengli ningthem chaina khangbdi yamna ware asumna wanthaduna salladuna ningthem phegak phaina sekaidaduna adum tahore masil loiraba tung kechubi masak manaba ani thorei kechubi amadubdi taibung misingna ubani asumna makhoi lakle aduga athoibaga puna thinare masidagi amuk makhoi puna chalasi haduna amuk chatpa hore ani suba kechubi se atopa taibung misingna urabadi kechubina tonli bilila se kaiba tare haduna
अनीसुब केचुबी असे मानबसु उहलमद्रे असेंब केचुबीसिना असिदगी अदुम लाले मपुदु थेंगनानिंगमनी मपुदु थेंगनाबगी तंजा मंगाइरगे असोमदा मखोय अहुमगे मनाक्तमना मुक्चसी हादुना मखोय अहुमगे मनाक्तम लाए मतम असे खरा थेंदोखरे नुथिंगी मतम हाबदु ओइररे असोमदसु मखोय अहुमना केचुबीगी मरमदा थीबी याब थीरमी अदुबु फंगद्रबदा मखोय नुथिंगी मतमदा तुसल अतोपा अमा मुक्चसी हादुना तुसन चटप लाखी मखोयना अयुक्की मतमदा ngalingegi मतमदा चिंगलेंब उननब होनकी चिंगलेंब उनब फंगदबदुना चिंगलेंब लालबतु अमुक थेनगी हादुना खनकी असुमना तुसन मफम अदु यौरे तुसन मफम अदुसु असोमदा लालिब केचुबी अदुगा मागा लुइनरिबा अथोइबा मखोय अनिसु चप चाना तुसल अदुगी मफम तमना लाले तुसल अदुगी मफम यौररे अथोइबा असोम नाकन मसीमर ममदा खंगदसा नतसा लुमलगा येंगली अदुगा केचुबीदी मखोयगी तुसन तमहम अदुगी मनाक तमना चंखरे ओजाना मखोयगी तुसन तमलिबा सात्र साथीसिंगदा वहांग मथंग मथंग हंगी अमसु खुम्मी अदुगा अदुम ताकले तोमदी पुनिंग हक्चांग करी मत लुप्त्रे चंगद्रे केचुबीगी वाखंदा फुंबंगनरे ममानबा रंजित अमदी कोकचाउना तोमगी नुंगाइतबदु थेमी तुसलसे फजना याव ओजाना तालिबसि मुन्नी येंगो हाइरे असुमना रंजित ओंसिलदुना वारी साबसिदा ओजादुना उर माले ओजादुना ओय रंजित लेपखलो वाम हंगे रंजित फुहगले अदुगा ओजाना वहांग अमा हंगी परादुगा मरिलेनबु वहांगनी मसिगी पाखुम पिरउ हादुना हंग मतमदा रंजित खुंगे हादुना तवी क्या कन खंगदुबा हैरुबसु नते खुंफम खंगदना तिंगक मांगनरिङै केचुबी वखल अमा लाए मतम अमा मखोय अहुमना माबु यामना वहानखिबनी माबु करन याम तहानखिबनी करन ताई हादुना माबु नोकनखिब कयादुना ngasiदी रंजित असि माना मुक तौरगे हादुना मागी माही अमखक रंजित थाजिले मसिदगी रंजित ओजादुना हंगलिबदुगी पाखुम ओना तैनबद मान खुमी ओजादुना हंगलिबो हंगसे अतई करी मत नते होय रंजित गसाई मखै नंग थवासु सादे याम लाइबो हंग अम हंगे ओमस्लो हायो वाई चारकपग पंथदे रंजित फकले खलदुना ओजा ओमस्लो असुमना हारग फमकी मागी वादु ताबद तिल्लिबा सादा साती मयाम नौतुनोए ओजाबु उसितबगी मोक्ष मुक माले मनाक्ता लेरिबा कोकचाव अमदि तोमसु मंगलम्बनी अदुबु रंजितकी पाखुमनु ताब मतमदा मखोजु खिखि नोक्थोरए खुदिमक केचुबीना तौरिबा ngaktene केचुबीना कोकचाव अमदि तोमदसु मागी माही थाजिले नोक्लमदगी अनिदु हौगलगा हेक्ते खुबा खुरे वा हादुन हारे मखोय अहुमसे मिकुप असिदा अंगावबा हाबदु ताहनबिरमे ओजादु सावबना मै हौई मसिदगी चंगसिलक्तुना मागना रंजितपु खुबांगा थारमी अदुगा मखुतसु चैने कलमी मसिदा रंजित करी खुमई ओजा थगचरी थैंक यू ओजा योंगनि चिक्त्रिबा मीना योंगी महु खंगदे हाइनबदुनी असुमना हारगा फमकी वाइसि ताबदे सेरान तुरान ngalbu मागी वाइसिदा सादा साती मयाम पंगनौतुनई जुबिदी ममांगदा मखोयना वाहनखिबा माबु लक्नखिबा सानखिबा कयासिदा असिगुम थबा म पांगथोकपा ngambasida हरावबदुना तान थारे दिन ता होय तौदुना अनु अदु अमुक थांगत अदुगा तुपीरु थांगलगा मसी मरमबद यगोय सारी मागी नुंगाइबा हरावबदा अथोइबसु यावरी अथोइबसु इपंग पंगना जगोय सादुना होरी दिखौरी हयंग वारी असिगे मखा पुजरके मखोय अहुमदा केचुबीना कर्म मोंगदा लाक्नबा हाबदसु यंगमिनसी अदुगा मखोय अहुमगी दमक्ता केचुबीना अरोइबदा करी तोरमे हाबदसु मयाम पुना मथंग ngaiminarasi मयामबु अरोइबदा दान खुमन्ना अमुकन खुरुमजरी।